Ikiaroornartoq cannabisi ammaanneqassagaluarpat pitsaaqqutissat ajoqutissallu zooneri pillugit nassuiaasiortoqarnissaa Inatsisartut ullumi ataatsimiinneranni amerlanerussuteqartunit Naalakkersuisuniillu taperserneqarpoq. Eqqartorneqarnissaalu pingaaruteqartoq naapitarput ilaat isummerpoq. Eqqartorneqarluartariaqarput oqaluuserineqarlutillu. Pingasunngornermi aprilip ulluisa 19-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik nutaarsiasseeqqaassaagut. Angummi 26-nik ukiulik arnamut 56-inik ukiulimmut toqutsisimasutut toqusimasullu timaanik assuarnartumik ikkatilliisimasutut Qeqqata Eqqartuussisoqarfianit ippassaq eqqartuunneqarpoq. Taama Kalaallit Nunaata Politiivi tusagassiorfinnut ullumi nalunaaruteqarput. Arnaq 56-inik ukiulik toqungasoq Sisimiuni Kaaleeqqap aqqutaani majuartarfiit eqqaanni saneqquttuminngaanniit siorna marsip 31-ani nassaarineqarpoq. Kinguninngualu angut Sisimiuneersoq tigusarineqarlunilu toqutsisimasutut pasineqarpoq. Arnaq pineqartoq illuaqqami pujortartarfiusumi unnuap ingerlanerani nakuuserfigineqarsimasoq kingornalu qiminneqarsimasoq politiit pisup kingorna pinerluttoqarsimaneranik paasiniaanerisa ilaatigut takutippaa. Angut 26-nik ukiulik nakuusersimasutut toqutsisimasutut toqusullu timaanik assuarnartumik ikkatilliisimasutut Qeqqata Eqqartuussisoqarfianit pisuutinneqarpoq, piffissamilu killiligaanngitsumi pineqaatissinneqarluni. Angut marloriarluni nakuusersimasutut, nammineersinnaajunnaarsitsisimasutut siorasaarisimasutullu eqqartuunneqareernikuuvoq, maannalu nakuusersimasutut, toqutsisimasutut timimillu assuarnartumik ikkatilliisimasutut eqqartuunneqarpoq. Isumaqarpunga qularutissaanngitsumik angut ulorianartorujussuusoq. Taamaammat eqqartuussiviup aalajangiinera soorunami iluarisimaqaara. Angut toqutsinerup unnuaani inunnut allanut nakuusersimasutut Qeqqata Eqqartuussisoqarfianit aamma pineqaatissinneqarpoq. Suliarli tamaanga killinngilaq. Eqqartuunneqartormi pinngitsuutinneqarniarluni eqqartuussut ingerlateqqippaa. Taamaattumik eqqartuussut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani piffissami allami suliarineqassaaq. Maanna allarluinnarmut. Tasiilami eqqaanilu innuttaasut arlalissuit unnuaq qanngorpallannera arajutsinngilaat. Nunami sajuppoq. Kulusummi najugallip Marianne Heimer Michaelsenip unnuaqeqqanngitsiartoq innaqqammerluni nuna sajulersoq malugaa. Maani Tasiilami eqqaanilu nuna Richterip uuttuuttaa malillugu 4,5-inik uuttuunneqartumik unnuaq sajummat innuttaasut tupassimaqaat. Nunap sajunnera Tasiilamiit avannamut 23 kilometerinik nunallu iluani 10 kilometerisut ititigisumiit aallaaveqarpoq. Marianne Heimer Michaelsen Tasiilap ungasinngisaani Kulusummi najugaqarpoq, nunallu sajunnerata siniffik sajulersimmagu iteriasaarpoq. Ilanngaattaraarput ila. Iliartortuaara ilanngaattua, iliartortua nipit tusaattugu eqqumiitsunnippat uiartoqusaarnermi taava ittuinnappaluttut pittunik nipaartut, nipaartut. Qattiartunaapparaliittugu ittiut sajulertuni, sinipiut tamaattartuni. Taava sinipiut tiipilinerani uiga pujuara kisiina, uiga oqarpoq isip paanikkeriartortuli, oqarpoq ittuimioq. Nunap sajunnera nipitusimasoq ujarassuillu assakaannerisa nipaannut assersuunneqarsinnaasoq Marianne Heimer Michaelsen oqaluttuarpoq. Taannali nunap sajunnerata nalaani eqqissisimavoq ataatsimilli eqqarsaateqarluni. Imminut nalaangaanngilaq, taamaattut uangernumaqileraluarpunga aappassaani qeqqaartarnerani taamani tigusiima ilanngaaqqanngilara sittimattua. Nunarput nunami sajuffiusartumiippoq, tamannalu pissutigalugu Tasiilami Qeqertarsuullu Tunuani nuna sajukulavoq. Air Greenlandip 2022-mi kaaviiaartitai 1,5 milliarder koruuniupput. Tamannalu ukiup ingerlanerani suliaqartoqangaatsiarsimaneranut ersiutaasoq timmisartuutileqatigiiffik tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq nangillunilu. Naak ukioq annertuumik pisoqarfiugaluartoq akileraarutit peereerlugit ukiumi angusat 58,6 millioner koruunit siulersuisunit naammaginartinneqarput. Air Greenlandip timmisartuutaanut ilaasut 2022-mi 416.000-iupput, taakkulu ukiup siulianut sanilliullugit 34 procentimik amerlanerupput. Silarluttarnera taamaatitsiinnarnerpassuarnik kinguaattoornernillu kinguneqarpoq. Tamannalu Air Greenlandimut 100 millioner koruuninik aningaasartuuteqartitsivoq. Pissutsillu unammillernaraluaqisut Air Greenlandip sulisuisa tunniusimalluarlutik ilaasunik sullissilluartarnerat assut ajasoorutigaara, immikkoorluinnarmi sullissimapput Air Greenlandip siulersuisuisa siulittaasuat Bodil Marie Damgaard nalunaarummi taama issuarneqarpoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut Atassut sinnerlugu ilaasortaasimasup Kim Ezekiassenip partiimi tapersersorneqanngitsutut misigisimanini peqqutaatillugu Siumumut nuuttoq ippassaq oqaluttuaraarput. Taassumali partiimut Atassummut isornartorsiuinera partiimi siulittaasumit Aqqalu Jeremiassenimit paasiuminaatsinneqarpoq. Tamatta nammineq akisussaaffeqarpugut, sumiluunniit inissisimagaluaraanni partiimi sulineq kajumissutsimik sulineruvoq aningaasarsiorfiunanilu. Siulittaasoq Aqqalu Jeremiassen KNR-imut oqarpoq. Taassuma ukiualuit matuma siorna kujataaniissimalluni ilanngullugu oqaatigaa. Kim Ezekiassenilu aqutsisunik avitseqateqarnissaminik taamani periarfissaqarluarsimagaluartoq Aqqalu Jeremiassenip oqaatigaa. Kim Ezekiassenip partiiminik allanngortitsineratigut Atassutip Kommune Kujallermi ilaasortaatitatuani annaavaa. Taamaattumillu kommunimi politikkikkut toqqaannartumik sunniuteqarsinnaajunnaarluni. Tamannali siulittaasup tunniutiinnassutiginngilaa. Sukasaatissatut tiguinnartariaqarparput allatut ajornaqaaq. Inuttaa Atassummiit tunuarniarluni nammineq aalajangersimavoq. Ajoqaaq ajunngilarmi, taanna oqarpoq. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnertik aallarteruttorpaat. Ikiaroornartorlu kanabissi ullumi oqallisaannut ilaavoq. Ajornartorsiut annertoqarmat. Ikiaroornartoq nunatsinnut anngiortumik eqqussuunneqartuarpoq. Cannabisili inerteqqutaajunnaarluni aqunneqartumik ammaanneqassagaluarpat pitsaaqutai ajoqutaalu suussanersut pillugit nassuiaasiortoqarnissaa siunertaralugu Inatsisartuni ilaasortaq Kristian Jeremiassen aalajangiiffigisassamik siunnersuuteqarpoq. Taassuma saniatigut Aqqalu Jeremiassen aamma assingusumik oqallisissiaqarpoq. Cannabisimi inerteqqutaajunnaarluni pisortanit aqunneqartumik ammaanneqassagaluarpat eqqusseriaraluarnermi toqusoqartarnera, hashimik unioqqutitsilluni tuniniaasarneq, nunatsinniillu aningaasanik annissuisarneq akiorneqarsinnaanersoq oqallisissiaraa. Cannabissi ammaanneqassagaluarpat pitsaaqutissat ajoqutissallu suuneri pillugit nassuiaasiortoqarnissaa amerlanerussuteqartunit Naalakkersuisuniillu taperserneqarluni aalajangiiffigisassatut siunnersuut ingerlateqqinneqarpoq. Cannabisip Inatsisartuni oqaluuserineqarnera ukunaniit, tassa Qaqortumi niuernermik ilinniarfimmi pisiniarfimmiunngornianiit qanoq isummerfigineqarnersoq paasiniarparput. Taakkulu Inatsisartuni ilaasortat assigalugit ikiaroornartoq ammaanneqassappat ajoqutissartaannik pitsaaqutaannillu paasisaqarluaqqaarusupput. Uttut tamaasa. Ikiaroornartoq cannabis nunatsinni inerteqqutigineqarunnaassanersoq imaluunniit ullumikkutut inerteqqutaaginnassanersoq ilinniartut uku aamma oqaluuserineqartariaqarsoraat. Isumaqarpunga inngitsoq eqqartornera. Eqqartorneqarluartariaqarpoq. ajoqutaasarput oqaluuserineqarlutillu. Tamarmik ajorinngilakka, ammaanneqassappat mateqqatinneqaannassappaluni. Cannabis imaluunniit hash pisortanit aqunneqarluni nunatsinni nioqqutigineqalerpat suut ajoqutaasanersut pitsaaqutaasanersulluunniit sukumiisumik misissuffigineqarnissaanik Inatsisartuni ilaasortat isummernerat ilinniartut uku aamma isumaqatigaat. Iluarulissartaqarmat napparsimalini pisinnaarpianngitsunik nakorsalaasinnaammat. Ajorulissartaani alivisartut uisinnaammat aamma innartuusinnaatuni eqqaamanninnermut. Ja, ammasumik oqaluuserineqartariaqarpoq. Sooruna? Tassa paasissutissartaa soorlu ersarinnginnamik. Soorlu nunatsinnut qanoq pineqassanersut. Soorlu assersuutigalugu immaqa Danmarkimi ilaa paasissutissat nunani allaniluunniit tamakkua paasissutissat ersarittorujuugamik. Hashinik eqqisseriartartut nunatsinnut maannakkut oqaatigigaanni amerlapput taava toqusoqartarnerani atatillugu nuanniitsuuvoq taamani. Ikiaroornartoq nunatsinni ammaanneqassanersoq imaluunniit ullumikkutut inerteqqutaaginnassanersoq apersukkatsinnut aamma isummerfigitipparput. Akertuuttuali akertuunngilara. Paasittuarusuppara iluarulaasinnaanissaanik. Isumaqarpunga ammaanneqartariaqartoq nunatsinni. Sooruna? Soorlu Matilda oqarneratut taakku napparsimasunut iluaqutaasinnaagamik. Ajunngitsutut atissagaanni, nakorsaatitulluunniit atissagaanni ajorinngilara ammaanneqassappat. Eqqartortuarneqarnissaa Kalaallit Nunaanni aliililernissaani uppaluunniit akertiani. Hashimik iioraallutik nunatsinnut ukioq kingulleq eqqusseriaraluartut pingasut toqupput. Hashilu 129,7 kilo Kalaallit Nunaanni Politiini siorna arsaarinnissutigineqarluni. Tassa hashi 2021-mi arsaarinnissutigisimasuinnaanniit siorna pingajorarterutaannik 33 procentimik oqimaanneruvoq. Inuit tuusintilikkuutaat maani Auschwitzimi eqqaaniaallutik ippassaq marlunngornermi katerisimaarput. Auschwitzimilu eqqaaniaanermi juutinik nungusaasoqarnerani juutit aniguisimasut aamma peqataapput. Taakku ilagaat Eve Kluger. Ukiut tamaasa eqqaaniaasoqartarpoq. Taassumalu eqqaaniaasoqarnera qujamasuutigaa. It's good to be here, and I've done it 11 times. Maaniinnera nuannaarutigaara, aqqanileriarlunga maaniinnikuuvunga. Taamani juutinik nungusaasoqarsimanera eqqaamaneqarluni eqqaaniarneqarmat nuannaarutigaara. I miss my father. Nazistit juutinik nungusaammata Auschwitzimiinnaq inuit 1,1 millionit toqutaapput, amerlanerpaartaat juutiullutik. Taakkuli Polenimiunik, Romamiunik, Sovjetimeersunillu sorsunnermi tigusarineqarsimasunik aamma ilaqarput. Juutinik nungusaanermi Europami juutit 6 millionit missaanniittut toqutaapput. Oqaluttuarisaanerlu eqqaamaneqartariaqartoq juutinut nungusaanermi annattut ilaat nassuiaavoq. People come from all over the world, and I Inuit nunanit tamalaanit maanga aggerput. Neriuppungalu angerlarunik suna takusimanerlugu tusarsimanerlugulu sunalu pingaaruteqarnersoq kikkunnut tamanut oqaluttuarissagaat. Indiami innuttaasut amerliartortuarsinnarput. Kinamilu innuttaasunut naleqqiullugu ukiup massuma qiteqqunnerata missaani amerlanerulersimassallutik. Indiami innuttaasut taamaalinerani 1 milliard 428 millioninngorsimassapput, Kinamilu 1 milliard 425 millioninngorsimassallutik. Tamanna Naalagaaffiit Peqatigiit nalunaarusiaanni kingullermi siulittuutigineqarpoq. Naalagaaffiilli Peqatigiit siulittuutaat nalorninartortaqarpoq. Indiamimi innuttaasut amerlassussaat pillugit paasissutissanik nutaanik peqartoqanngilaq. Indiami inuit kingullermik 2011-mi kisinneqarput. Indiami inuit 2021-mi aamma kisinneqartussaagaluarput. coronavirusilli tuniluunnera pissutigalugu tamanna kinguartinneqarluni. 800.000 Franken, I can sell. Dinosaurus Tyrannosaurus Rexit arlallit saanikuik katiterlugit saanikuliaq una pilersinneqarpoq. 800.000 francs. Going once, going twice. Saanikuliarlu immikkuullarilluinnartoq Zürichimi akitsorterullugu tuniniarneqarmat. Dritter Mal. 36 millioner koruunilerlugu tunineqarpoq. Tyrannosaurus Rexit saanikui 300 Amerikami sumiiffinni assigiinngitsuni pingasuni assaalluni piffissami 2008-mi 2013-imut katersorneqarput. Saanikuliallu affaa sinnerlugu dinosaurit saanii atorlugit sanaajusoq akitsorterusisarfiup Kohlerip ilisimatitsissutigigaa nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Saanikuliaq 11,6 meterinik takissuseqarpoq 3,9 meterisullu portutigaluni. Tyrannosaurus Rexit nunarsuatsinni ukiut 65 millionit aamma 67 millionit matuma siorna uumasuupput. Qarasaasiat allallu nittartakkanut attavillit kunstig intelligensimik taagorneqartut tamatta oqartussaaqataaneranut innarlerujussuarsinnaanerat nalunaarusiami nutaami inerniliunneqarpoq. Assersuutigalugu nunatsinni innuttaasut Facebook aqqutigalugu paasissutissanik aallertarput. Paasissutissalli pissarsiarineqartut piviusumik aallaaveqarnersut salluliutaanersulluunniit immikkoortikkuminaassinnaasarlutik. Tamannalu tamatta oqartussaaqataaneranut innarlerujussuarsinnaasoq matumani inerniliunneqarpoq. Henrik Tobiassenip inuppassuit allat assigalugit inoqatinut attaveqaatit soorlu Facebook aqqutigalugu paasissutissanik aallerfigisarpaa. Soorlu paasissutissat ukua imaattorniaraangatta taava sorlinnguat sunaannguat tamaat imaalipallalaartarpara, paasiniarlugu susoqarsimanersoq arlaat. Puuani Facebookip iluani. Facebookimi tusakkat takusat atuarneqartullu ilumoortuunersut salluliutaanersulluunniit ilaatigut ingerlaannaq paasineqarsinnaaneq ajorpoq. Paasissutissallu eqqunngitsut piviusuusaartillugit saqqummiunneqartarneri tamatta oqartussaaqataaneranut innarlerujussuarsinnaasut nalunaarusiami nutaami inerniliunneqarpoq. Fordi tech-giganterne, som for eksempel Facebook. Tassami tamatta oqartussaaqataanitsinnut tunngatillugu teknologiimik ingerlatseqatigiiffissuit soorlu Facebooki pissaaneqartorujussuupput. Signe Ravn Højgaard nunanilu avannarlerneersut uku suleqatigereerlugit nalunaarusiartik aqqanilinnik innersuutitaqartoq Københavnimi ippassaq saqqummiuppaat. Signe Ravn Højgaard nunarput sinnerlugu peqataavoq. Grundlæggende handler det om, at en stor del af vores Tamanut ammasumik nittartakkatigut oqalliffiusartut amerlanerpaartaat tassaasarput aningaasarsiorfigisassatut pilersinneqarsimasut. Taakkunanilu kikkut tamatta oqartussaaqataanerannut qulakkeerinnittumik nakkutilliisoqarnani. Soorlu Facebook aningaasarsiortussaavoq. Tamannalu tamatta oqartussaaqataanerannut tammatsigut pitsaanerpaaneq ajorpoq. Nittartakkatigut paasissutissat ilinnoqqissaaq tulluarsakkat assersuutigalugu Facebookip toqqartortarpai. Illit Facebookip qimerloornerani nuisussat suussanersut aalajangersorneqartarluni. Det gør for eksempel, at der er nogle algoritmer, der fremmer Naatsorsueriaaseq algoritmimik taaneqartartoq atorlugu saqqummertoqartarpoq. Tamanna tamatta oqartussaaqataaneranut ajoqusiisinnaavoq. Naatsorsueriaatsit sorpiaat atorneqarnersut tamakkiisumik ilisimanngilarput. Kisianni nutaarsiassat eqqunngitsut allallu tamatta oqartussaaqataanerannik innarliisut saqqummersinnaapput. Taamaammallu innuttaasut qanoq iliornermikkut imminnut illersorsinnaanissaat kiisalu teknologiimik inerisaasunut inatsisiliortoqarnissaanik suliaqartoqalernissaa isummersuiseqatinilu innersuussutigaat. Det vi anbefaler er blandt andet noget omkring digital dannelse, at man også som Digitalip silarsuaa pillugu ilinniartitsisoqarnissaa innersuussutigaarput. Innuttaasut ilinniartinneqarnissaat najoqqutassanillu pitsaanerusunik ineriartortitsinissaq naalakkersuinikkut isumagineqartariaqarpoq. Ilungersunartorujussuuvormi. Assigiinngissaq qanoq Henrik Tobiassenip uterfigeqqeriarutsigu. Teknologiip ineriartupiloormat kikkut tamat oqartussaaqataanerat innarlerneqarsinnaanera pinaveersaartinneqarnissaanik suliniuteqartoqartariaqartoq taanna aamma isumaqarpoq. Teknikiliut ukua eqqarsaatigissagaanni ima sukaterisariaqartutut uanga misigivakka. Teknologi pillugu isummersuisit Nunat Avannarliit Ministerinut Siunnersuisoqatigiiffiannit pilersinneqarpoq. Qanorooq naanialissavarput, maani Nuummi sila piffissami sivitsortumi seqinnillattaagaluarluni ullumi aprilip ulluisa 19-ianni qulisimavoq. Piffissamilu aggersumi taamaaginnassanersoq nunattalu kitaata sinnerani silap qanoq issangatinneqarnera pillugu silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqarpat paasisaqarfigisinnaavat. Qujanarlu isiginnaaravit.